Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksotaia gitalgipa video-na demo. Da·alde chinga ian Dudhnaichi mo dakmanta ra·na re·enga. Christmas-na dakmanta ra·na mo. Dakeming ian angni bura. Da·o chinga ia maiba, Agalgre-o mo. Tinaliona sokenga. Dakeming da·ode chinga re·chengna, na·songna mesoatna. Da·ode ia Dudhnaio maiba ba·ra dakmanda nina ine am·enga. Da·o chinga dakmanda nina re·chenggen. Ia gana dokan ia chinap dakenga. Da·o nichengna. Da·o nokdingchiko man·ode video ka·genba. Ia ganarangde sila sila. 1100-ni donga. Aro 1300-ni donga. Re·pilbaraha da·ode mikka wasisienga. Neng·taknakenga ia wa·gia si ap dogipao. Na·a neng·ama neng·ja? Neng·a. Maiba Pepsi ringkuna. Hai, ripengrang. Deken da·alde ian salgipinsa ong·aijok. Anga na·songna video-ko matchote ka·atna man·jaha. Ua chingni re·angani salode mijalde mo. Mainoba mikkarang dakpile waha chingni re·bopilmitingo. Mikka bang·ani a·selo chinga video-rang ka·na man·jaha. Mainoba mikka dakpile bang·a chinga sin·naba sin·aha. Aro phone-kon bag-o chipakon bikotna man·jaha mo. Dakemona chinga ka·na man·jaha. Aro mai, Rongjeng. Ue Rongjengoni mikka dakpile bang·baiaha mo. Rongjengon mikka jimaha, sin·aha, walba walaiaha. Deken video-ko ka·na man·jaha, deken da·al ianosa video-ko matchotatna nakaha mo salsakosa. Deken na·song nisoenggipa sakantikan sakprakon mitela. Da·alni video-kode inon dontangenha. Bye bye.